Ekspresi adik ketika unboxing. Hai guys, kita mau unboxing. Tuh, buka. Bukan kan? Mana ada? Mana? Oh, ini. Hai guys, kita mau unboxing paket kedua. Iya. Wah, ini. Hai guys. Hai guys. Kita buka yuk. Ayo. Wah, serius. Cuma satu kali ada sapanya. Wow, sekali. Wow. Wow. Oh, ada berdua, kakek juga dua, dapat tiga. Wow, bagus sekali. Aku senang. Ada juga. Ada yang ini, ada yang ini. Ada yang pink. Ada yang pink. Ada yang pink. Kita finishingnya ya guys. Nah ini ada lem. Kalau ini ada pulpen yang bisa dihapus. Kalau ini papan tulis. Ini jepit rambut sama Hansa Plus. Asyik. Dan ini mainan guys. Papan tulisnya yang sudah lengkap sama tali spidolnya guys. Sama penghapusnya. Oke guys, kita mau belajar dulu. Bye. Bye.